IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Idol Dennis, ito pang detalye kami. Nakasaganan Idol Bernard dato'y giant Philippine flag nga maaramat kada opening parade iti palarong pambansa. Ti giant flag ket inaramid nagitay testa weavers manipod iti pidig Ilocos Norte ti size na kaslang size ti may nga basketball court Idol Bernard as magita iti video ken iti picture na ilatag iti flooring dato'y basketball court pidig may sumet iti kadakkel iti flag tapos kita pintas iti panakadait na panikabil dagitay nadumapay nga features iti Philippine flag na kinulong dagitay pidig weavers nga nang dadait tapos kita pintas tilangana into no opening parade iti Sabado iti Marcos Stadium maragsakan ti DepEd Ilocos Norte gapot nakasaganan kinikamakam dato'y Philippine flag mosar para pelang kanato'y opening program iti palarong pambansa iti agdama ket nakaintaken iti pidik dato'y Philippine flag gapot iti napangaldaw in finalist dan iti panakadait na tapos napintasot lang na iti mismong venue iti palarong pambansa iti agdama Idol Bernard iti atleta iti pidik kita kasaradameten para palang kanato'y palarong pambansa nga maangay iti deto'y nga bulan. Damag palang manipod iti pidig Idol Dennis Galipio tatak Aremen.